Hello friends, haini hai lamsok piro ta phung kwchang jorao norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe tam hwnkha hwnkhe ang to video, regular video upload khaimaya wng tongkha. O nogo samung pailani bagwi nai. Hwnkhe tini haini hai nong bai video kwtal tubui tongo ang. Hwnkhe tamo hwnkha hwnkhe tini ang ani tokno o kirimi bithi charnai, hwnkhe kirimi bithi charya jaya balogwi tongkha, hwnkhe tok rok bo o tam hwnai kirimi bithi charjaya hwnkhe ramo, aboni bagwi nai o ada charinai o boliya ta aboni bagwi nai o kirimi bithi charna nango, aboni bagwi charjaya balogwi tongkha ba, hwnkhe tini kirimi bithi charnai ang, hwnkhe naitongdi ani video no puilani simi paithak jora. Hwnkhe kirimi bithi rok phunukgani to nongno price rok bwswk, bo bahai khe charnai rok full detail phunuknai nongno. Hwnkhe himdi tabuk nailaigena phunukgani nongno, naitongdi ani video no. Hwnkhe friends, norok nugwi mankha na ani yago ko, mo hwnkha hwnkhe kirimi bithi. Hwnkhe omono jeske phano saptao waisa charna nango. Hwnkha hwnkhe nugwi mankha na norok. Oro o tokno simiya, bebakno charwi mano, oro nugwi mankha na. O bithini mung hwnkha hwnkhe Wormer Bit hinwi nugwi mankha na norok. Hwnkhe omo o bwswk hwnkha hwnkhe bwswk tong oro nugwi mankha na, 30 ml tongo. Hwnkhe oro bebakno charwi mano nugwi mankha na. Pun, tok, musuk twino bebakno charwi mano. Hwnkhe omono sob somoi charwi tongkha hwnkhe o tok wngthung, pun wngthung, musuk wngthung borok o tai o sasto rok komiya ta o rami ang tongnai. Hwnkhe kirimi bohogo tongkha hwnkhe tam hwnai chwng hai borok rok phano o ramwi tongo aboni bagwi nai. Hwnkhe kirimi bithi sob somoi charna nango, sapta waisa phano. Hwnkhe hainse chwng borok mwnwi se kaham, tamo kaham kaham chai chwng se kirimi wngwi tongo, hwnkhe borok to tei nungra chama aboni bagwi borokno jeswk charna nangkha. Hwnkhe yang photo nugwi mankha na norok. O moni price hwnkha hwnkhe o 40 taka se, only 40 taka. Omo hwnkha hwnkhe nwng omono sob somoi charwi tongkha hwnkhe tai nini o tok wngthung, pun wngthung, musuk mal mata o tai o kirimi rok wngya wngnai khe. Hwnkhe ang khe tomono sob somoi no use khaio, omo mang use khaio ang. Hwnkhe ta kaisa omo sabano omo o tam hwnai o kabi rok ko hwnkha hwnkhe omono use khaimaya po, tam hwnkha hwnkhe kisa bithi abo tong hai temo bithi khorang na, aboni bagwi nai pun rok akhorok kabi rok omo charwi maya, tei je pun sarok akhorok wngkhe charwi mano. Tei norok nugwi mankha na, hwnkhe tabuk hwnkhe hindi hai khe charwi nongno phunukgano naitongdi. Hwnkhe friends, ang swkang o phiyogwi nagrana, takhum no swkang phiyogwi atari rwgranai, er pore tokno rwnai, tokno er pore tokno atari rwnai, takhum no phiyogwi atari paigranai. Borok takhum belai kang kang tongkha. Hwnkhe baksa hwnkhe to sakatwi nokhorwi thangbaio, tei sakatwi. Hwnkhe koyekta se bisingo torogo nugwi mankha na norok. Nugwi mankha na. Hwnkhe je tok soita no hwnkhe borok beng sakatwi mang bir sai phaibaio. Nugwi mankha na norok ani tok. Hwnkhe kirimi bithi charjaya balokjago, tini charwi rwani hai khe. Hwnkhe friends, tabuk khe ko nugwi mankha na norok ang takhum ada rwna bagwi nai. O saplwi tongo gundak bai mai, mai kumun. Tokno bo haikhe rwo, tokno hwnkhe bwtwi kwrwi khe rwta, takhumno hwnkhe bwtwi gwnang khe rwo, norok nugwi mankha na. Himdi tabuk laigrana takhum ada. Hwnkhe tok rok bo nugwi mankha na logi logi. Bahai to kwrwi kha. Baksa thwibai khe ba, omo satra soitan tong se bo. Tei yang khe tok nugwi mankha norok. Baksa phaibai oro, oro thang tongmani khe, ring aswk phaiya mo, tok rok. Tei adar rok photo ring sinai. Hindi ta phunukgwi nokno, ai kiring kisa. Friends, chwng norok nugwi mankha na tabuk ko, tabuk ko tok adar nai, ko yang mai nakha nugwi mankha na norok. Hwnkhe aboni pore yang o gundak, gundak nanai. Omo khe tokno charwkha hwnkhe, o tok bo sasto phaio ta. Khi kepek rok bo khiya, aboni bagwi charwkhe kaham. Hwnkhe busi to koyek din charjak wng tongkha ang. Tabuk so mai bai gundak simi charwo. Omo twi mix khainai oro. Twi mix khaikhe nugwi mankha na. Omo khe twi mix khaijak hwnkha hwnkhe borok o kha rok kwchajak ya, totra kwchajak ya. Aboni bagwi yang nugwi mankha norok. Omo borok mai kwrwi khe sob chathokjak bai, aboni bagwi hai khe ma rwo. Khe tabuk ri kiring bithi bai khe sabul phunukgwi nokno. Hwnkhe nugwi mankha norok yang o tabuk mix khainai. Khe korot bebak map sujaknai tongo oro. Ko wainwi khaio ang khe, mono 15 ml khe charwi ta ang. Hwnkhe nugwi mankha norok. Hwnkhe samni samni ma khe tam hwnai wok toriya rok wngwi tong. Aborokno norok omono paisa rimano friends song. Omono charwkha hwnkhe wok tai abo wngya wngnai. Nagana 15 ml. Khe nugwi mankha norok ang twi chupjak. Twi o mix khai rwgana. Yang 5 ml lanai, 15 ml. Tei 15 ml mo, tei saptan pore ma charnai. Norok mix khaina kang. Kamo hai khe charwkha hwnkhe tei rok ram yang sinai ta. Mo charya hwnkha khe nwng kunu charwi phaida kwrwi wngnai. Aboni bagwi oro tabuk mix khai lukhlai sinai nugwi mankha twi bai mix khaikha hwnkhe tai abo wngya ta pura mix wng thangbaio. Aboni bagwi taisa oro gundak saplai sinai. Jate pura mix wngnai jat. Jate pura pek jat ta. Mankha. Hwnkhe norok bo tok rokno ma khe charwdi. Ang hai khe farm chikon ni simi khaina muchungnai rok hwnkhe tok khaimano. Hwnkhe ani bui loss irai hinwi sao. Loss kwrwi khaimano. Ang jot khe ang lab nukjago ta. Chini borok hwnkha hwnkhe first ni simi no mana muchungo. Ani bagwi chwng tai kunu samungno success khaimaya ta. Ni gre legen tabuk. Hwnkhe nugwi mankha norok nok to chikon sat no kotor ya. Hwnkhe ulo kaham kwrwng tong hwnkhe teisa kotor khe tangwi nai. mankha borok bai khe thokjakma hai khe ada rimani. Hwnkhe norok nugwi mankha na, ang tok masong keram kwrwi, nai naidi, londo londo mang. Yang khe bwsa tongwi baksa hwnwi. Hwnkhe norok ni tok wngthung, pun wngthung, musuk wngthung, jodi ramwi tongkha hwnkhe norok o bikhino paisa rimano. Paisa rwkha hwnkhe, bikhini cha rwkha hwnkhe tai tok rok, pun rok tai ramya, hwnkhe pun rok baksa puriya kwchwk tangwi rong chari mankha chakugo. Hwnkhe norok ani video no bahai wngjakha, comment khai sabaidi. Jang haikhe chicken farm khaina muchungnai rok khaimano, nuk mankha na. Mang chikon chikon paibaimani tab tor baikha. 150, 150 nabaimani nuk mankha na. Hwnkhe morok tab twi khe hwnkhe ani lab phaisinai khe. Nuk mankha baksa to khumbai khe eko twinai. Hwnkhe bahai wngjakha norok ani video no. Sajak tongkhe subscribe khainani ta pokdi. Tini bagwi aswk sinai. Jotono no hambai.